Memasuki musim dingin perlunya untuk menjaga imunitas tubuh agar tak mudah terkena penyakit. Salah satu penyakit yang kerap muncul yaitu sakit batuk berdahak. Umumnya sakit batuk berdahak akan sembuh jika diberi obat sirup secara rutin. Namun karena adanya kandungan bahan etilen glikol dan detilen glikol pada beberapa obat sirup, sobat sehat bisa mengatasinya dengan bahan alami seperti yang pertama yaitu perasan jeruk segar, yang kedua makanan pedas, yang ketiga mandi air hangat, yang keempat minum 1 sendok madu, serta yang kelima yaitu minum wedang jahe.